Reka utamera neza gutandiriye ku isahani. Ku isahani meaning isahani mwage muri restaurant mu murasangira canke yaragucuza. Iyo muri restaurant ho vyari kuba vyoroshe. Nk'umunyene ndakuranduriye nga ha minota ndayiheba. Uko ntibifiserezo na gatoya. Nuko ishuzo twanje nasaze niko nishuzo tuntu twanje. Ubu nasaze ndiko nishuzo tuntu twanje. Nabe ngo ndi mugufi yano gusekura kwe. None aho rikiriye urubanza. Gusekura kacha nigira ngayo mahanga kacha hayahe. Urikiriye urubanza. Kubera ngusombya ngo intuze ate no gusekura kwe. Byabihumbi jana byiriko aravugira mu ibihumbi jana no ntuzi yuko amahera menshi urazi ibyo nakoye jewe. Ati imisi nakorera ibyo bihumbi jana jewe. Ati ugira ndabironke jewe. Rekura kwanza rekura. Ati jewe kugira ndabironke twaciye jewe. Rekura kwanza. Yesu we umugenzi ugaca uhita bakumpemukira kubera ngo wanzumbije amafaranga civyo ntiwonsigura iki nta nivyo nkeneye rero je no tora amabuye jewe amabuye je nanje fise ibintu bisumba amabuye nuko mumetse okay ngiye kukuroka STV every story matters. Et bonsoir, j'espère que vous allez bien. Je me dis neza kandi cyane. So reka ndabwiye ko ndakunda cyane maze kandi ko dukundanye ndabakunda gose sana from. Yeah, today rero ni ya mood. Ya vibe na komeze fresh sana. So today rero nibaza ngo ni wiki. Narondewe na n'umuhungu umwe mugabo natanga ko n'abajari babiri biyambwiye ati je quelque chose nshaka kukubwira ariko nshaka kukivuga turi imbere ya kamera umutipe yitwa mbega yitwa King One n'umuririmbyi afite ibikorwa byinshi cyane kuri YouTube niko ndamuzi nawe witwa menga yitwa Mr. John White yitwa Mr. John White wagisi Mr. John White John White King One bose n'abaririmbyi rero camugati yese abaririmbyi baduteye gute muri STV camugati cameraman dutoreo kamera tugende kumviriza ibyo ashaka kutubwira je nabyo nzi rero peut-être bagomba bitubwirije ngaha uyu ni Mr. King One aririmba n'umuririmbyi genda mushikire n'abaririmbyi bakiza n'abaririmbyi bakiri bato babikora neza bashaka abantu nk'umwe bw'abafans mu bafata mu migongo apara mu baheke mu bafata mu migongo namwe mubyumva rero rero cavuga ati nta kibazo ingo kuri bureau umbwire ariko natangaye kuko yandonde yari umwe natangaye bakibaza ari babicamvuga nibikicavuga ati nta kibazo sindabarize mu nzu bavuga ngo kuyaga nyambara amasigara cicarutsi reka tuje kwibarabara tuyage sikarenda baramutse bro bipimeze fresh Chesi fresh kweli wapi ndameze neza ariko atari neza vre why mbona wambaye fresh wambaye rupate umeze fresh wambaye n'umupira nyine umenga bibe bikuntu wanditse ko freedom so kwambara nta kibazo kirimwe mugabo jewe sindi kibazo kaye umugenzi wanje nyene catumye ndamurondera ngaho ntugire ngo biroroshe nangwe no gutwenga ibyo bibazo byo mutarabimbwiye gusa ndeka ko ndabaze kubera iki la majorité des personnes cyangwa la majorité muri industry mugize ikibazo kuja kwizona muja kwitwara muca muza ku TV online why basi chikezo so office cyo tuma mbona akundije isura nkuko bro Ilifo kumusarisha umuntu iyo hatse akagukorera icaha cyashaka kukubabaza ugasanga ugiye mu butungane biherera imbere ya page nyene mugo ku ma TV bose baramubona akabona ati nakakweri yarababajwe kandi naka yaramukorera icaha gikomeye je sinokushobora kwihangana ngo ngiye kwitwara mu page oya baza bishire ku mugaragaro kuri TV online ku mbuga zose babibona kwicaha nkore kubera n'umugenzi mugabo wapi kweri oya bro vipi safi man maze neza ko mbona nyine kandi wewe ngo witwa Mwarabu man kumengo awusa n'abazungu ukuntu nyene je mu majambo makemeze neza kuba uvuze ngo ndi Umwarabu ntabwo ndi Umwarabu je ndi Umurundi navukiye mu Burundi nkorera mu Burundi kujya nise handi mu Burundi uramutse abafanzi ba STV ariko baradukurikirana babwira ati ndabakunda cyane abakunzi ba STV nabambia ati big up sana bandanya gukurikirana ibikorwa kuburyo ejo haza ndabona ni heza cyane so bro uvuze ntumeze neza mugenzi wavuze ati jemeze fresh sana sinzi ahubwo umva waratanga kubona deja mugenzi wavuze ko atameze neza kuko niwe wamuzanye deja kandi uko ndabibona mwaje nk'aba best friends yo
Ne yoreka utamera neza gute yandiriye ku isahani. Ku isahani meaning isahani mwage muri restaurant mu murasangira canke yaragucuza. Iyo ha muri restaurant ho vyari kuba vyoroshe. Habaye guteka n'ibindi. Habaye. Uno mugenzi wanje. Je nateguye gukora video indirimbo yanje My Love. Umukwini video ndamuriha. Ndamuha amanoti ndamuriha amahera imbere. Samire ndabaragura ndamuhereza. Dupanga n'umusi wo gukora. Uwo mungu nyamba numujama wanje kandi map yanje yose yarayize. Mungabo namba yaravye kinyamba yitwaje iki. Uwo munsi nyene hasanga ahubwo nawe yamutwaye kumukoresha mu ndirimbo yiye. None yagasuzuguro yasumbije amahera yasumbije iki. None ukiri ngaho kwanza bro nivyo ariko aravuga canke Josh kakaba yaje mwicaye cyinshi kikaja kimucanga. Je ndiko ndaharura je mbona umengo ivyo ariko aravuga muri umuyamengo sindavyumva neza. Gusa no vyumva neza koma kandi ufise amatwi bro. Ku mpamvu nteko ndavyumva neza. Ko je nateguye gukora video. Nkarondera umukwine video tukumvikana. Ndamukoresha. Nyimba wewe bari bavuganye kamuriha amafaranga imbere. Sije je naramudubuye. Naramudubuye yaciye agenda ha amafaranga menshi yumvise. Peut-être wowe wacumwe amahera menshi gusumbayo. Man. Urumva ko se sigi wanje. Ariko nubwo biruko. Kuri isaha ndumva ko mengo kumutahora byongora cyane. No. Kubisanzwe iyo umukwino video mumaze kumvikana ibeye afise uwundi muntu bumvikanye akumva umaze kumudubura amafaranga nubwo ba 10000 francs atagenda yaba 5000 kuko urumva araja ko ntavako avuga yagiye ahubwo rero nibaza yuko nkeka iyo bayaje yaborewe cyane muri aka gatondo ka 2 bre none brother uri umugenzi ugaca uhita ko kumpemukira kubera ngo wanzumbije amafaranga civyo ntiwonsigura iki nta nivyo nkeneye jubu rero umvira bari bya bintu vyinshi vyo mwisite bijyo vyo bwenze ku ruhande ubu ikintu nkeneye ubanza usubiza irare yaje namuhaye ubu sinoja no kumwishuza nishuza wewe ntasubizwa kandi wantereye programme waruzi ko la agenda zifise mugo uranzungurutse ucinye umucura mujana namurisha okay iyo haza kuba ari kwa page vyari kumvikana mwago je twazananye nzi yuko ari umufriend ye turi muri Jamie the best friend ko nyene ariko kumbe rero bihinduye indi shusho none aha ni kwa page yaje kwitwara canke bimeze gute kwanza sobanurira ndakuba DJ bro uvuga yuko ukeneye ndakuri amafaranga yiwawe icyemeza ko yamuhaye ni cyahe icyo ni cyambere na mbere nkaje nk'isaha ikintu cyonyemeza yuko wamuhaye amafaranga ni kihe bisigure yuko ndabifata nka zero Jamana namuhaye ke nawe wari ubitse sinakubwira ati James kuja gushuting no munsi fite shooting mugabo nawe curandi ubu tuvuga ati man ahubwo je naravyibutse man je nyamwe wosanga nk'umunyene ndakuranduriye nga ha minota ndayiheba uko ntibifiserezo na gatoyi no kumfata mwiza si honyene birafise amafaranga bivara naho nyene nenda rakumvana ngaho utayampaye none ndakubaze basi none amahera wo buri siko yajazanye nko kumana kandi wamugiye ko muje gukora ikiganiro tu yazana atayazana binaniranye n'abapolisi ndabazana ngaha nyene bagufatire ngaha nyene imbere ya kamera bakujane mpakaje unyishu irare yiwanje none heba sami baze samire iki gihe wewe uraze ushomera iturimo samire bagaca barya agaca ahubwo nawe mahera barayasangiye kubisanzwe je nebeza yuko nkeka sinzi ko no bivuga nebeza ko biba yasaze kubisanzwe umuntu urinze umwagize ibihumbi 100 atakete rigemeza urumva bisiguriye ko uyo muntu sinumva ko yabakomeye neza mu mutwe ahubwo arinda kuba afise akabazo mu mutwe sindavyibaza neza ya nasaze ndiko nishuzo twanje nasaze ndiko nishuzo tuntu twanje ubu nasaze ndiko nishuzo tuntu twanje unabe ngo ni mugufi yano gusekura kwe none aho rikiriye urubanza uriki gusekura kacha nigira nyo mahanga kacha hayahe urikiriye urubanza kubera ngusombya mwe ntuze aje no gusekura kwe byabihumbi 100 byiriko arafashira mwiza ibihumbi 100 none ntuzi yuko amahera menshi urazi ibyo nakoreje jewe hazo imisi nakorera ibyo bihumbi 100 jewe hazo kugira ndabironke jewe rekura kwanza rekura ati jewe kugira ndabironke jewe rekura kwanza
Ayo ni mamwimenyera. Yesu we. Amahera y'intutsa. Yesu. Kaje nakorera. Yona ndakuniye rero. Fate mukaniko. Wewe. Fate Ibihumbi ijana byazananye kwande. Byazananye kwande. Ibihumbi ijana byazananye kwande. Byazananye kwande ibihumbi ijana. kurabangura. Oya. Panzi Steve. Yesu. Notora amabuye dogo. Dogo je notora amabuye jewe. Amabuye? Je nanje mfise ibintu bisumba amabuye. Ibihumbi ijana. Ufise ibisumba amabuye dogo. Ku bihumbi ijana vy'iwanje. Ibihumbi ijana? Ku bihumbi ijana vy'iwanje. Nibishaka. Amwe n'umutwe jewe. Ni mwice ni. Ku mahera y'iwanje. Binge basi muvenga mbere akamya muce mwi. Yandihe basi wewe. Nagende yituru ubutungane. Yituye ubutungane hama bazatwumviriza. Yandiha. Je ndakuye je nje wahaye amahera. Nje wahaye amahera. Komba bagenzi nuko mumeze. Nuko mumeze. Okay, ngiye kukuroka. Marekaje. Wewe nugende ukoresha ibyo byose ushaka. Canke ugende kwa OPG. Uzuza n'icyanditse. Wabonye ingorane z'abantu. Twaze turi aba friends. Tuje mu kazi ariko urabona ishusho irahindutse. Umviriza bro basi ngo gato ndakubwira. We ngo ndakubwire gatonya basi sivyo? Kuko nizere ko kumuroga sine pas solution ushobora kutuvuga ngo ngiye kumuroga ahubwo nzi ugiye kumusenga kandi kavuga neza nyine neza uri aleze ngiye kumuroga namasengesho ugiye kumukorera ntangyamana basi reka ndagwedeshwa zibisivyo kuko arinduza kwitura mili so ndakanu gatonya cyane ariko peut-être ndase yini ndashobora kwafasha uyu yatwa mu queen video wawe wari wamusha mahera 100000 je gihari mbona niki uyu ndabahaye devoir sivyo ejo muzogaruka nyene mwazananye sivyo wewe uzana ukarata sinini papuro sivyo wewe nawe uzana umukobwa ufite uwo mukobwa uzozana uyatamushinye kumukoresha urumva mumwandikiranira mutange durée ushaka kumuheza amafaranga nizere ko ico kintu kiri clair. Okay ndavyumva. Apana ndavyumva vuga ndavyemeye kuko umva amafaranga menshi 100000 na vraiment man nukuri na amafaranga menshi sana mukorohereza umuntu uwo mukobwa ashaka kuzokoresha muri iyo video nzomumuzanira ariko après yaho naho kuntu hafashe mu izosi akafata ku mashati nkuko urumva navyo nyene tuzobiharura umva gute umudushe mu biharura canke tubikore gute zo kubiharura none si we yarantanguye ntage banezerwa mu mahera yiwanje umva ko arage wazunga zoba yakatamu sinovyemera je sinokwemera ko yakatamwe oya none ngire gute mbo kandi azozana urya nyene umva gute bantu uzomuzana wonyene yakumba koresha umukobwa asa n'uwundi akeneye kuzokoresha ujya nakoresheje nibyo nibaza yuko umengo hari kuntu bitokunda ariko ndera muhaye mahera ega wumva kuducuyariha nzomuha umukobwa asa n'uwundi nzomurondera awusumbuye ubwiza nujya wewe yumvira yobe avuga ko yarihiye amafaranga ya ni wanzaniye uwundi afise ubwiza nka burya nyene nzopfa kwemera uzopfa kwemera uzomutora je nzopfa kwemera kubera mugonaho nyene ubugenzi ntibuzobandanya abagenzi nciye ndababona ku noti yiwanje waranzungurutse urumujama sawa je nibaza yuko ivy'ubugenzi ishavu niyamara guhera buzobandanya tu uko amafaranga nibaza ko ari bisanzwe muga amafaranga ateranya abagenzi bivanye n'imitima bafise so umuntu wese ateranya n'amafaranga ubugenzi buguce wari ufise umutima mwiza nibwo bugenzi mfitiye umutima mwiza ni kimwe akazi nako n'ikindi kintu turi mu kazi tuba serious n'akazi niwe ko waciye unyicira akazi none jaga nta kazi kiwanje waciye wica ko je none twapanze nkuno musi we kutaciye upanga nkejo basi canke hirya yejo uco upanga uwo musi twari twavuga kugira unyicira akazi nk'iyo inza kuba nzi yuko umukobwa mwapanganye gukoresha mwamaze kubyuzuza neza
Muga naho nyene gusa naje n'amategeko. gusa bro ndakwereke rero n'uwo mukobwa na nyina azohanwa kuko nakuntu bapanze gahunda kaca yica urumva ko bose bari entre parenthèse bose mwe tugiye mu butungane n'umukobwa Yohana sivyo kandi uyu mbere uyu tugiye mu butungane yarera nzocisha ubutungane bw'iwanje nanje nimbaruko mugwa mumushigikira bandirare yiwanje banyishiye akazi kanje mugwa mumushigikira nzokoresha ubutungane bw'iwanje. Okay, inkoko niyo ngoma barakiye tuhereke abagabo. Je nibaza yuko cyo siba tugerekere tuzovyiga burakeye. Yampubu nyene azi niyo fone kutoyitahana last azi niyo fone kutoyitwara None iyi uri kuravuga yuko utwara kuri bare 100. Cara na minutes takihevye so fans yanje canke umudemo fone yaranamenagura sino yitora so bon jemi batoto birandira ko kuko ejo wewe kuvuze ko ufise amahera byabyuzanye amafaranga bizana amafaranga canke ukazana uwo mukobwa utaza amafaranga naho tuzotwaje upapuro sivyo n'ikaramu njenze wafasha kwandika vraiment byanze tuzobaherekeza uzoca nashitse ku muryango uzoca nicaye ngaho nta na kimwe kugira ngo nacereho sawa basi so ibintu byajana mwe rero yo bon nimutahe basi sivyo nimutahe twebwe turitahira nta kibazo ego bantu utahe wowe ntava rimwe hito camonze rimwe ntonkwerekera. Okay, nta kibazo je ndijana nta mana wijana nakare wari wafashe nabi toka bro genda shani hagukubita kandi uce hiyo apfa uce hiyo so STV fans cyangwa fans ba STV murabona ko ibintu bija nabi abantu bagena amafaranga bagena abademu ngo bace baza kwa miri frame ni hatari natwe imanza ziratwisha nuko batanga umise nanje so ndabakunda cyane murabizi naho utaha ciao ejo nkoko niyo ngoma bazoza kandi turabe solution ofata ndabakunda gose. STV, every story matters.